Do you really think you can win? Oh, a little bad. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj z powrotem Lord Romulus, a ja wracam po ogromnie długiej przerwie. Trwała od 16? Chyba od 16 sierpnia do teraz, to jest do 8 września, ale już teraz wracam i następne odcinki powinny pojawiać się regularnie w tych samych odstępach czasu. A my kontynuujemy sobie... Kontynuujemy sobie przygodę w Batman Arkham Asylum. Gramy i szukamy lekarzy, których porwała armia Jokera. Tak więc po kolei postaramy się ich uwolnić, po drodze tam wykonując różne dziwne inne rzeczy. Tak więc otwórz drzwi. Zamknięte. Ja jestem Dresem. Zmieniłem się. Teraz od dzisiaj, od jakiegoś czasu jestem Dresem. I musicie się przyzwyczaić. Tam ktoś sobie wisi, chyba się dusi. A pokój jest wypełniony jakimś gazem. O, zrzuciliśmy go. Trzeba oczyścić pomieszczenie z tego gazu. Tylko... O, nie tak. A, zginąłem. Bye bye Batman. Spróbuj ponownie. O, jeszcze raz, no ale dobra. Ciach, bach. A tak w ogóle to ja byłem na obozie sportowym w Andrychowie. Zapomniałem, że zamknięte. Byłem na obozie w Andrychowie. Był to taki obóz pływacko-techniczno. Jeszcze jeździliśmy na rowerze. W sumie w 11 dni przejechaliśmy 420 km na rowerach. To jest dosyć sporo. Ale teraz tak się przyzwyczaiłem do jeżdżenia na rowerze, że praktycznie wszędzie, gdzie mam dalej, czy nawet chcę szybciej gdzieś dotrzeć, staram się, chcę jeździć na rowerze, żeby tego jakoś, żeby nie stracić formy jazdy na rowerze. No chyba, że jadę gdzieś z rodzicami, no to wtedy wiadomo, autem jadę. O, uciekaj. O, dobra, udało się. Dobra. No chciałem tam doskoczyć.
Dalej, Batman. Nie tak, nie tak, nie tak, uciekaj. Jak się szybowało? O, tak. Dobra. Skok. I jeszcze jeden skok. Bleh. I mamy. Co tu mamy? O, tu jest skrzynka. I nie ma skrzynki. Zasilanie w wieczniku numer 2 udało mu się, doktorku. Teraz może skoczymy tu. O tak. O. I ostatnia skrzynka. Takie jakoś mało przyjazne te więzienie. Nie to co ma Breivik. Łami szczęki. Oj, nie trafiłem. I trafiłem. I kolejne. I kolejne. I shouldn't have left intensive treatment. I would have made sure that freak stayed where he belonged. Taśma wywiadu. Człowiek zagadka. Dobra, żartowałem, nie jestem dresem. Po prostu mam bluzę na sobie. Very well. Tu nic nie ma. Co dalej? Ciekawa taśma. No ale idziemy dalej szukać doktorów. Lekarzy, dobra, bo nie wiem jak to teraz odmienić. Czy to jest poprawne. Możecie sobie napisać w komentarzach. Nie musicie. Nie no, możecie napisać. Napiszcie. Our findings have led to debates about whether psychosis is in itself neurotoxic and whether potentially damaging changes to the brain are related to the length of psychotic episodes. Project Act allows us to strengthen the individual's ability to cope with such changes. Early results were promising, but it was only after the arrival of patient X that our expectations were raised. O, dużo ludzi. Dobra, idźmy tam. Batman! Batman! Don't speak. You're safe now. But it's a trap. I know. It's a trap. It's not for me. I am. It's true. I know. You are the world's greatest detective. How did you do that, Bats? Jak tego dokonałeś, Batmanie? What the hell? Get down there, boys. See if he can detect being punched in the face. Ciachć.
Bij. Oj. To nie tak. Ej, tamten coś odrywa ze ściany. To jakiś komputer czy coś? I upuścił to. Kop, szybciej. Oj, dostałem komputerem, skrzynką jakąś. I kombinacja ukończona. Don't get too full of yourself, Bats. I'm just softening you up. Think of this as a preview to the main event. You'll see. You see. I'm sorry. I tried to tell you. I couldn't speak. Relax, you're safe now. I can handle these low-life thugs. I mamy tam następną modyfikację. Co tu u góry? Drzwi, przez które nie przejdziemy. A tak w sumie to chyba nic wielkiego. Nic więcej. Tam jest trofeum człowieka zagadki. U góry nic nie ma. Schodzimy. Aktorek sobie odpoczywa. Gdzie mamy iść? Tu i to. Okej. Will all patients please remain calm and move slowly to their Ale zabawne. I'm not sure I can keep it a secret any longer. I've got two old friends coming to the party. One of them is just terrified. Pewnie z kolejnego jakiegoś takiego wyjdzie człowiek. Prosto. Dobra. Dobrze, idziemy. When Amadeus Arkham built this fine institution, W lewo. few would have believed it could be the premier psychiatric evaluation and rehabilitation center it has become. Everyone knows the stories of the various so-called supercriminals who've been treated here, but that is only half the story. Our low Jedziemy tu individuals, a safe haven i prosto. We represent all medical specialists and offer a wide range of medical. You can operate on me anytime. I hear there's a liar. Mike, why did Joker want her alive? No idea. It's the bat! No oj. O, już mnie widzieli. Bam. O, jak się przewrócił. I krytyczny cios ostatniego. Dobra, co my tu mamy? Radiologia. Stop the whining and listen good. If anyone goes near you without Joker's express permission, then I've been ordered to make sure you are taken out ASAP. Look Jesteś kartą przetargową. Nie jesteś ważna nic. all over this job. Planned like a military operation. Friends on the inside and out. I am quite aware that this job and Boom. No, please. No. Oh fuck. She's dead. Too Uh-huh. easy. Played you like a violin and cut your strings. Nighty night, bats. 99 bats. Dobra, coś innego trzeba zrobić. done exactly as you've asked. Zmieńmy na żel wybuchowy. If anyone goes near you without Joker's express permission, then I've been ordered to make sure you are taken out ASAP. Looks like you're a bargaining chip. Gotta tell you, the boss is all over this job. Co tutaj jest? A tutaj jest kolejne. Aha. Tamtych trzech zabiłem, a tych dwóch zostało. Okej. Requires friends. What I want to know is why you chose me. Nie ma jeszcze jednej ściany. Why don't... No, please!
Kurde, zobaczyli mnie. We're under attack! She's dead. Too easy. Played you like a violin and cut your strings. Nighty night, Bats. Dobra. Dobra, teraz już wiem. Co i jak. Jak i co. You think I can? Stop your whining and listen good. If anyone goes near you without Joker's express permission, then I've been A tak poza tym to taken out ASAP. Looks like you're a byłem na wycieczce sobie. Znaczy, no, wycieczce szkolnej w Warszawie. I to jest prawdziwa wylęgarnia hipsterów. Ło, bum. What's going on? What's going on? They were in control. Is it true that Joker escaped? Unfortunately, yes. But not for long. But I've not been studying for Joker's case long. for months when he broke out. The warden was very specific he wanted Joker cured. Bad publicity will affect his campaign for mayor. That'll be the least of his... Almost forgot. They said they were moving through the facility, hunting down the other doctors. Not a problem. All staff have been rescued. You'll be safer if you remain here. Wszystkich już ocaliłem. All the medical staff are safe. Time to continue following Harley Quinn and Gordon's trail. O, achievement. Just what the doctor ordered. Co dalej? Teraz do windy. Chyba winda, tak. Chyba to była winda. Welcome to Arkham Asylum. Our staff are here to help you. O. A, mówiłem? Mówiłem, że ktoś będzie? Will all patients remain I wykop w jajka. accommodation? Welcome to Chwycił się za głowę i staff are here to help you. zginął. When Amadeus Arkham built this fine institution, he would have believed it to be the premier psychiatric evaluation and rehabilitation center it has become. Everyone knows the stories of the various so-called super criminals who've been treated here, but that is only half the story. Our low security wings offer normal but troubled individuals a safe haven for recovery. An extensive breakdown of our costs and health No, mają nawet swoją stronę internetową. Arkham, ukośnik ceny. Arkham.com, myśli, slash, prices. need to know about our facility and how we can help you. Did you know that the children's area on the site can provide you with Minąłem się z celem. detailed but discreet psychiatric profile of your problem offspring? Times have changed at this establishment, and through our pioneering Gdzie teraz? W lewo? anyone can serve. We represent all medical specialties and offer a wide range of medical, surgical, diagnostic, and I w prawo. wellness programs. High quality of care coupled with Arkham Asylum. Did you find them? Are they okay? Yes, they're safe now. Batman, we've got another problem. I need to get back to the mansion. All my research notes are there. We can't risk Joker getting his hands on them. It's not safe, Doctor. The island's a war zone. You won't stand a chance. It's my life's work. You really don't have the authority to. I'll get her there, Batman. You ask me, it's about time for a little payback. Mały rewanż. I don't like it, but... Who called the elevator? Wasn't us. It's coming from the lower floor. Cash, take Dr. Young. Get her notes and then find somewhere safe to hold up. Everyone else, go to the observation room. Barricade yourselves in. The boss says he's in here somewhere. Spread out. Oj, tylko trzech? I hate hospitals. Always gives me the creeps.
I szybujemy. O, nie tak. Cichy knockout. I koniec. Słaby był. Dobra, idźmy do tej windy całej. Nieważne, szczęki. Too easy. Oh, think about it. I got you trapped in a little metal box, hanging precariously over a deadly drop. What say I just blow the emergency brakes and drop you like a sack of puppies? Sack of Say puppies. goodnight, bats. Boom! Only kidding. To nie było śmieszne. Got a few more surprises in store for you. Prepare to face your fears. All of them. Jakiś gaz Joker wpuścił tutaj. There is no crane. Only Scarecrow. A to co? No nieważne. Your appointment isn't for hours. I'm sure you'll be buzzed through. Tell me, Bats, what are you really scared of? Failing to save this cesspool of a city? Not finding the commission Żel wybuchowy. in a thong? Zdetonuj. Jedziemy, jedziemy. Niczego nie potrzebujemy. Jestem artystą. Artystą ignorantem. Please, Batman, help me! No! Otwórz, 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 otwórz. A, teraz cicho otwiera, czyli ktoś tam musi być. A Batmanowi się świecą oczy. Sorry, Jim. Barbara. I'm sorry. I was too late. I'm sorry. The number you've dialed isn't available. Please leave a message after the tone. Barbara, are you there? Please hang up your phone. No i zabójcie komisarza Gordona. A tu co? Kostnica. Ej, coś, jakieś głosy słyszę. Get out of here, get out of here, get out of here. Jakieś schizy Batman tutaj ma. Jakieś takie. Wózki na trupy się tu otwierają. Ale my się tam niczym nie przejmujemy.
Chociaż nie tego się spodziewałem po Batmanie, no ale cóż. Zastanawiam mnie, czemu mu świecą oczy. Tu nic nie ma, tylko co mam dalej zrobić? Nie no, tu nic nie ma. Get out of here, get out of here, here. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam. Rozwiążemy to w następnym odcinku. A to byłem ja, czyli Miłosz.